Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, марша догӀийла массо а гимаш. Дарс дӀадоладалале, мархи баттахь хьокъехь лаьцна али вай дегӀан. Мархи баттахь хьокъехь лаьцна, хӀун аьлла хета хьуна, Гуьмса, мархи баттахь сацийча дуруш хьалха санна, я дуй хьуна иштта наггахь чудовлуш дуй хьуна эфире чу хӀун аьлла хета хьуна, хӀун дича бакъ хета хьуна? Кху чохь. Драма хьайн графике, цуьнга хьаьжжа. Ткъа цигахь хӀунда аьлча мархи баттахь загруженный хир ду, дуьхьа гӀуллакхаш. ТӀаккха ахьа хӀоттийна график ца йийр ю кхуьнан, иншаллахӀ. Да, мукъалахь. ТӀаккха понедельник делахь иштта дуй хьуна. КӀирнах цкъа мукъане мархи баттахь дуьйцуш хӀума де вай? И мархи баттахь долу хеттарш делахь, дуьххьара фикъхӀан дерг дуй. ФикъхӀа дуьйцуш, а? Мархах лаьцна цхьа жимма йийди, цу тӀехь хеттарш дуй, царна жоьпаш лур ду, ткъа актуальный вопрос дуй. Дика ду. Баттахь тӀеӀиттина. ХӀунда аьлча бен чӀогӀа дукха дийцича, каждый месяц, каждый год одни и те же вопросы хуьлу, да. Вайн ма хаьара. ХӀунда аьлча наха свежий ответчик деза. Просто тӀекхуьуш долу чкъор а ма хуьлу вай, да, кхетам чу догӀуш долу чкъор а хуьлу, тӀекхуьуш долу чкъор а хуьлу, керла тӀекхуьуш болу. Хьуний, суний уьш керла хиларх, нахана керла ца хуьлу иза хеттарш. ХӀинца тахана, масалан, чубаьхкина нехан дуьйхьа цхьацца керла хаттарш дара. ТӀаккха цхьацца дуьйхьа стереотипаш эр ду-кх вай цунах, шубухӀаташ дуьйхьа радде езаш дара. Иштта керла тӀекхуьуш болчеран хуьлуш хӀумаш ду-кх уьш дуьйхьа, цаьрца болх ца бичахьа. ТӀаккха истигӀлал эр ду-кх вай, истигӀлал жахӀли кхечара йоккха иза дац. Кхетий? وقفات مع رمضان. Да. Белгалаьцна хан кӀирнах цхьа делла, цхьа де делла, да, цхьа де хир ду, шиъ делла, шиъ хир ду, хьайн хан йоцуш. Вешан урокаш сацийна мархи баттах лаьцна цхьа йиъ урок яр гӀолехь хета суна, дац? Ну, дика хир ду, да, Абдурахман, решить дина вайшимма, иншаллах. Дика ду тӀаккха. Иштта тахана урок дӀахьой вай тӀаккха. Да, мукъалахь. ДуӀа дина дӀагӀо-кх вай тӀаккха. Да, ХӀаъ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم رد الأمة إليك ردا جميلا. ХӀинца вай хьадоьллуш дерг къаьсттина фикъху сира ду вай хьадоьллуш дерг. ТӀаккха иштта хьадоьллуш дерг вай Делан Элчанах дийцар дуьйцуш, Луълуъул Макнун бохуш долу жайна ду яра, четырёх томах. Кхо кхузахь заваджун наби аьлла далуш ду, цул тӀаьхьа, цул хьалхара далуш дерг хӀун ду аьлчахь, элира вай дуьйцур ду кӀеззиг дийцахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, совдегар лелош аравалара Хадижатий, тӀаккха даьхни а эцна. Хадижатий даьхни а эцна. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم بتجارة خديجة رضي الله عنها. Хадижата ша, АллахӀ реза хуьлда цунна, ехаш стаг хилла, хаза зуда а хилла, тӀаккха Маккахь ша-ша дуй хьуна и яле гӀерташ хилла нах ду Хадижат. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен товар а эр ду-кх вай, шен даьхни предложить динчу хенахь, совдегарло леладар, мах лелабар, эр ду-кх вай, Ӏарб маттахь аьлча, мустасмир ву, инвестор ву, тӀаккха цуьнца болх беш верг ву, как мудараба эр ду-кх вай, цуьнан мах бу-кх иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха болх беш дерг Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, амма инвестици еш ерг Хадижат ю кхузахь. Бизнес агӀо вай дийцча вай кхетийтархьама. И шариӀатехь мегаш ду, Делан Элчано и шариӀатехь мегаш дерг а дан а дина. ТӀаккха Делан Элчанна 25 шо хилла, 25 лет хилла цу хенахь. Беркате хан а хилла цуьнан, تاجرا إلى الشام, Шем-махка араваьлла хилла иза. Хадижат дехне эцна вай ма-аллара. ТӀаккха Хадижат хьенан йоӀ ю, Хувайлид бохучун йоӀ ю иза. ТӀаккха иза ехаш йолу йоӀ ю иза, тӀаккха зату шарафин, тӀаккха сий долуш йолу йоӀ ю иза, сий долчу нехан цу заман чохь дехне долчарах ю иза. Цо хӀун деш хилла, тастаъжиру риджал, белхало шен лоцуш хилла цо, болх бан хууш болу белхало лоций, тӀаккха фи малиха ва тударибухум, мудараба еш хилла цо оцу маххангахь. Мудараба ма-аллара, ахь товар дӀадохкахь, хьуна оккхал процент ю хьуна цу тӀееллачух вайна. Йохкар-эцарехь мудараба бохуш болу цхьа мах бу-кх. Тударибухум ийяху бишайъин таджӀалу лахум. ТӀаккха джаӀалат бохуш болу нах царна, джаӀалат бохуш болу мах бу кху юккъе чу бохуш, тӀаккха кхин хӀун мах бу, тӀаккха мудараба бохуш берг бу къаьсттина дона. Ши мах беш вуй, ши мах беш бац. Делахь дуй хьуна, саг арендовать вичехьа, дукхой болх бан саг арендовать вичехьа, цуьнан джаӀалат бохуш болу маххангахьа, Ӏурфангахь лелаш болу мах хӀоттабо цуьнан обычно. Ӏурф бохург ду, обычай лелаш болу мах хӀоттабо совдегарлонехь болчара. И бохург ду вай, базарехь лелаш болу мах хӀун бу хьаьжжина товар духкур ду ахь духкучу хенахь. ТӀаккха оцу белхалочуьнга иза и мах бойтур бу ахь. Цуьнан зарплата хӀоттучу хенахь иза мах беш болу нехан зарплаташ муха ду хьаьжжина мах хӀоттийр бу ахь оцу сагана. Ахь цуьнан дукха хӀоттабахь мах, масалан, нехан белхаш хӀаллакдийр ду ахь, нехан мехаш догӀийр ду ахь. Нахана рынкехь, дукхой бизнес ечехьа, нахана зулам дан йиш йолуш вац ахь бизнес йора бохуш. Ихтикар дукхой цунах. Ахь шен возможность использовать еш, экономический тӀемаш хуьлу-кх нахана юкъахь, торговцашна юкъахь, компанешна юкъахь дуй хьуна. И хӀумаш леладан вай мегаш дац. Мунафаса мегаш юй, ша къийсабалар мегаш дуй дикачу хӀуманна тӀехь. Дикачу хӀуманна тӀехь, дика условияш тӀехь къийсабалар мегаш ду иза. Соревноваться ду-кх вай цунах дуй хьуна. Мунафаса аьлча гӀолехь хир ду-кх. Кхо кхузахь баха, фи малиха, Хадижата дехне эцна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, араваьлла хилла. Мудараба бохуш болу мах бан элира кхой. Мудараба хӀия ан туъти малан ли гӀайрика яттажиру фихӀи фа якуну лахӀу сахӀмун маӀлум мина рибхьи, ва хӀия муфаӀалатун мина дарби фил арди, ас-сайру фихӀа литтиджарати, унзур Нихая. Нихая бохуш жайна ду Ибн Асири, хьадисаш объяснять деш, АллахӀ реза хуьлда цу Ибн Асирна. ТӀаккха Ибн Асир ву шуна, Касир вац шуна. ТӀаккха цо иштта кхетийна вайн мудараба аьлча. Мудараба хӀун ю? Инвестицияш цхьаъ ву, вукхун болх бу. Вукхун болх бу. Ай, болх бан хууш ву. ТӀаккха иза мах бу иза, компанеш вай йийцира, хьалха вай фикъхӀ разбирать дечу хенахь, цу фикъхӀан чу а гӀой, вай канал тӀехь ду иза, Абдурахман Абу Мухьаммад аьлла, цу чохь мудараба бохуш тема ю шуна инвестици лаьцна дуьйцуш. Дика ду, фаламма, тӀаккха, балагӀаха Ӏан Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанах хаьттина, Делан Элчанах лаьцна хабар кхаьчначу хенахь цуьнга, Хадижатига, Хадижатан лиъна-кх цуьнгахула мах бан. Вай ма-аллара, бишайъин таджӀалуху лахӀум, и тегри белхан болх бан тегри а лоций, царна мах хӀоттуш хилла. ТӀеделларг шуна оццул шун ду шуна, важа дерг шен ду шуна боху цо. Допустим, 50 на 50, 60 на 40, хьолиг хьаьжжина, рискиг хьаьжжина хила там бу иза. Рискиг, механ агӀор риск а хуьлу, адамийн синошшин агӀор риск а хуьлу. Адамийн синан агӀор риск елахь, тӀаккха мах алсам бала безаш хуьлу. Амма механ агӀор, даьхнин агӀор риск алсам хилчахьа, тӀаккха цу меттехь цу сагана, болх беш волчу сагана, тӀаккха ризкъаш алсам деза цигахь. Ризкъаш мел деза? Алсам деза цига. Цо эр дац цига 20% хилча, 30% хилча суна тоьаш ду эр дац цо. Цига алсам алза там бу цо, 50, 60, 70 зарядить там бу цо. Амма синошна риск яцахь иштта йоккха, синошна риск яцахьа, иштта хьолиг хьаьжжина гӀоттуш бу вай элира-кх вай, сукъиг хьаьжжина, базариг хьаьжжина, лелаш болу мехиг хьаьжжина оцу махкахьа, оцу меттехьа. Цундела шариатский правительство хӀунда оьшуш ю? Дера оьшуш ю, наха мехаш дечу хенахь зуламаш ца дархьама. Наха мехашкахь зуламаш ца дархьама. Масалан, тмин лелош бара хьалха студенташ дуй хьуна. Тмин лелочу хенахьа гӀоттина определённый мах бара. Цхьаберш и тмин лелош хьерабовлий, ахча дукха деза доллой царна, и тмин контейнершца чу татбовлла уьш. Тмин контейнершца чу а тоттий, базарехь лелаш болу мах бохабо цара. Базарехь. И так базарехь иштта востребованный товар дац, и постное масло, и ду-кх вай после масла дац. И санна муьлш ма дац, на, и тмин дуй хьуна. ТӀаккха нахана известный дац, рынкехь известный дац, тӀаккха иштта лелуш дац. Цундела цхьа мах поддерживать бан безаш хуьлу. Мах поддерживать бан безаш хуьлу, чтобы чудохьуш волчун интерес хилийта, оьцуш волчун интерес хилийта. ТӀаккха и дукха хилча товар хӀун до? Ихтикар йо. Ай, хӀун до ихтикар? ДӀадуьллу и товар, ну и дӀадилла товар ма яц, цуьнан срок дӀа ма йолу. Цуьнан срок дӀаяьлча тӀаккха и базарахь хӀаллакьхуьлу, дӀадолу и товар, цуьнан мах ца хуьлу, ткъа и мах лелош болчу нахана тешнабехк хуьлу. Цундела оьшуш ду и шариатское правление, опять дуй хьуна, нехан хьакъ лардархьама. Оьцуш волчун, духкуш волчун хьакъ лардархьама. Ловзуш берш буй мехашкахь, цаьрга дуй хьуна мехашца хӀаллак ца дайтархьама. Баракаллаху фикум. Доцца дича, цхьа нубза э ду-кх вай, кхетам белла вайга шуьга. КӀеззига. فلما بلغها, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешамах лаьцна, цуьнан говзаллах лаьцна, цуьнан беркатах лаьцна хезчахьа, Хадижатан лиъна-кх цуьнца мах бойла. Мах, зуда ялош вац и хӀинца а, маре йоьдуш яц иза. Совдегарло дан лиъна Хадижатан. ТӀаккха من صدق حديثه, и бакълуьйш хилар шен мехаца а, шен дахарца а дуьйхьа. وعظم أمانته, мел тешам ву иза аьлла. وكرم أخلاقه, тӀаккха мел корматийн гӀиллакхаш долуш ву аьлла. Хьовсийша, муха вуьйцуш ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, маре яхале Хадижат цуьнга, наха муха вуьйцуш ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар вац шуна хӀинца. ТӀаккха корматийн гӀиллакхаш долуш хилар царна. بعثت إليه فعرضت عليه أن يخرج في مالها إلى الشام تاجرا وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره من التجار، فقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم منها. Мел интересный момент ю. Хьовсийша, мах хьанна тӀетухуш бу? Хьанна тӀетухуш бу мах? Хьанна сов боккхуш бу мах? Муьлха-муьлха белхало ма вацара. Дера боху кхузахьа, тӀаккха кехат, хабар даӀийтина хӀинца. Хадижатца Делан Элча волчуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча аравелла волуш Шем-махка цуьнан даьхни эцна. فعرضت عليه, предложение йина-кх цо дуьйхьа, мах бан аравер вара аьлла шен даьхница. Йохк-эцар еш. وتعطيه, Делан Элчанна лур долуш цо хӀун луш ду цунна? ГӀолехь долуш долу даьхни. أفضل ما كانت تعطي غيره. Кхечарна ца луш дерг лур ма бу ша мах аьлла. Оцу кепара биографи, характеристика, мичара яьлла вайн характеристика дӀаязъе. Белхало хьаоьцучу хенахь ахь, я тӀемало тӀемалоша юккъе хьаоьцучу хенахь, я болх балхахь оьцучу хенахь, я мутаӀелам хьаоьцучу хенахь характеристика язъе олу-кх. Цундела шен характеристика ларйойла хӀораммо. ХӀораммо шен характеристика, шен биографи ларъе еза цо, шен цӀе, шен сий, шен цӀе ларъе еза саго. ТӀаккха хьалхаваьлла волу амири низамера, амири низам, и общий низам ду, и государственный низам олу цунах, шариатский низам. Цунах дӀаволуш верг тӀаккха цуьнан характеристика лартӀахь. ТӀаккха юха и дӀа а ваьлла, цхьа кхин шен тоба кхолла саго ваха а веди. Мел дукха пайдаш бу кху сират чохь. ТӀаккха юьстах а волий шен тоба а кхуллий, юха ша амир ву олий, самопровозглашённый амир хуьлу цунах. Шена цхьа ткъех цхьа бӀе саг вовшах а тухий, тӀаккха ша воккха цхьа амир ву моьттуш лела и пекъар дуьйхьа. Общий бусалба нехан цхьа вовшах кхаьчна система йохайо оцу наха. Общий кхоьллина бусалба наха система. Баракаллаху фикум. Общий кхоьллина шен наследовать еш хьайогӀуш йолу система фараонаш хӀунда дина сохраниться оццул тысячелетиями? Дера дина сохраниться фараонаша, 33 фараона хилла церан. Король за королём. Сохранять йина церан шен власть. Персаш хӀунда дина, османаш хӀунда дина? Чтобы система вертикали власти сохранить, дукха хӀума ду. ШариӀатехь дукха вай иштта хӀумаш цхьацца узаконить дина. Шу цхьаъ долчу хенахь, шу декъа нах бохуш балахь, шу декъа нах, шух болуш болу нах шу доькъуш далахь, цхьаъ шарӀи тӀехь. Не демократи тӀехь, шарӀи тӀехь баха. Амма тахана демократи дуьхьа дуй хьуна, мел охьадехкина дакъош хьовсийша, миллионами дуй хьуна. Хьуьлла дуй хьуна Ази агӀор, Ӏаьрб-махкашка агӀор. Мел охьадохкуш ду уьш, шайн куфр бахьана долуш. ШарӀи агӀор цхьаммо алахь, Делан Элчан хьадис ду-кх Сахьихь Муслим чохь аьлла. ШарӀи агӀор. Шайн демократический система юхуш ду, цхьа жима хӀума хьакхалахьа, и бовде хьерабевллачу санна и пачхьалкх юхайа гӀерташ хуьлу уьш. Характеристика дуьйцуш ду вай шуьга. Низам дуьйцуш ду вай шуьга. ТӀаккха хаа декхар ду, и саг дуй хьуна хьалха вертикале волчу дӀаваьллехь, цуьнан тӀаьхьахӀоьттинчуьра дӀавалар бӀозза дуй хьуна хьанал дуй. БӀозза, тем более демократи, либерализм цо юьйцуш елахь. Хеттарш доккху, иштта мегар дуй, дӀавалар мегар дуй, юха-юха хӀунда дуьйцу, хеттарш хӀунда хоьтту? Ша кхеташ волуш волу саг кхета везаш хӀумаш ма ду уьш. Основе шен, основега юхаверза веза шу бусалба саг. В основега юхаверза веза шен бусалба саг. Ша бусалба валахь, шен кхетам балахь, шен хьекъал далахь. Галваьлла, тилваьлла лелаш волуш со, цхьа же хуьлий, или жа кабалахь дуьйна, же балахь, галбаьлла, жан юккъе арабаьлла. ТӀаккха юхане хьакхета безаш ма бай иза. Я шиъ-кхоъ дӀакъаьстина балахь дуьйна, юха хьакхета безаш ма бай иза. УьстагӀаш даржадина болу нехан дуьйна кхетам бу ас шуьга буьйцург, кӀеззиг болуш болу кхетам бу ас. Я уьстагӀий понятие яц оцу нехан, я жамаӀат аьлла понятие яц, я ахӀлу сунна вал жамаӀа аьлла понятие яц церан, я шариатский политик понятие яц церан. Пайхамарс кхузахь гойтуш дерг хӀун ду вайн? Хадижато гойтуш дерг хӀун ду вайн кху сиратца? Характеристик, цӀена елахь, лекхара дарже воцу саг. ДӀаделла долу аманат, Дала боху, Делан Элчано боху, шарӀ боху, лардийр долуш хуьлу и саг. Амма характеристик цӀена яцахь иза, ма гӀоттойла и шен хьалхаваьккхина, ма гӀоттойла иза, цо тоба эцна дӀавухур ву шуна иза. Рицкъаш эцна дӀавухур ву шуна иза. Эттонаш эцна, тоба эцна дӀавухур ву иза, тоба йина шена, тоба эцна дӀавоьду иза. ХӀун ду цо деш дерг? Нехан хьакъ тӀе кхевдина иза. Нехан дин тӀе кхевдина и саг. ТӀаккха и нах муха мега со кхеташ вац дуьйна? ХӀунда мега хаьа шуна? ХӀунда аьлча уьш жахӀил бу, я пустой бу жахӀил болуш, я дуьйна иштта тилбелла нах бу, цундела цхьана вовшах кхета уьш. ТӀаккха кхузахь баха цундела. أفضل ما كانت تعطي غيرها من التجار. Хьалхалера совдегарлонаш лелийна болу нах Хадижатца иштта цӀена ма ца хилла. Делан Элчан репутация, Делан Элчан характеристик, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏарбошна юккъехь Маккахь къаьсттина дуьйна, цӀена ма хилла хаза нехан санна чӀогӀа. Пайхамар воццушехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь. ТӀаккха цундела ду иза. ТӀаккха мах хьалаболу цуьнан, рутба олу вай цунна, даржа хьаладолу цуьнан, лекхара дуьйна мах хила беза цуьнан тӀаккха. Стоимость такого человека, такого белхало эр ду-кх вай, дац, и санна белхало дуй хьуна, алсам дуй хьуна, рицкъ ша догӀу цунна. فقبله رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано тӀелаьцна и болх, منها. Гуш дуй шуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна да уьстагӀий даржош, совдегарло лелош, ша шен куьйгаца даккхийтина ву иза. Наха луш долчун собар деш ца Ӏийна иза. Делан новкъахь ша кепара ду, дальше Делан новкъахь даккхалуьйла иза, румхь аьлла цо, я коппишца дуй хьуна, я таррашца доккхуш долу рицкъанца дехьаваьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Разбойничать ца дина цо. Разбойничество ца дина шуна, баракаллаху фикум. Шайн даьхни юхадерзина цо керстанахьигара. وفي رواية, кхечу версингахь хӀун аьлла ду? أبا طالب قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Абу ТӀалибас аьлла: أنا رجل لا مال لي. Сан даьхни долуш саг вац суна, аьлла, деваша ву цуьнан. Ша даьхни долуш вац, баха цо. وقد اشتد الزمان علينا. Зама чӀогӀа чолхе ю, хала зама ю вайна йиъниг. وهذا عير قومك وقد حضر خروجها إلى الشام. Хан хилла-кх хӀокху дуй хьуна къепал олу-кх вай цунах, кхин а дуй хьуна караван дуй хьуна, къурайши йолуш йолу. Хьан къоме дуй хьуна караван ю хьуна, хан хилла хьуна и караван эцна хьо аравала. Шайн товар уже кечйинчул тӀаьхьа Шема боьлхуш хилла уьш. Юха Шеме кхин товар дахьаш хилла цара Макки чу. Иштта Йемене боьлхуш хилла уьш, Йемен делахь Ӏан тӀехь боьлхуш хилла, тӀаккха Ӏан тӀехь Йемене боьлхуш хилла, бӀаьста Шема боьлхуш хилла уьш. ТӀаккха Хадижата бинт Хувайлид تبعث رجالا من قومك في عيرتها. ТӀаккха шен дуй хьуна къепалла дуй хьуна юккъехь сагре бохучу шуна Хадижат аьлла, иштта аьлла, тӀаккха цуьнан деваша. فلو جئتها فعرضت. فلو جئتها, хьо и йолччуьнга вахча, فعرضت نفسك عليها لأسرعت إليك. Хьо ваха а ван ахь цуьнан предложить дичахь, болх эр ду-кх вай, ас лелар ю-кх хьан къепал аьлла дац, а хьайгара болх ахь предложить бичахь, и реза хир ма яра хьуна аьлла, хьоьца инвестиции хьо волччехь. Хьо волччехь хьан репутаци царний, цо инвестици йийр ма яра хьуна аьлла. ТӀаккха таронаш йолуш волу сагига шен дуьйхьа биографи предложить яра, ша иштта хӀара ву, специалист ву ша, масалан, хӀара хаьа шен, важа хаьа шен, оццул тешаме ву ша, шен цӀе дӀахаттал, шен цӀе дуьйхьуна, кху махкахь дуьйхьуна, ша муха цӀе йоккхуш ву. ТӀаккха дуьйхьуна, хьалха цу заман чохь Ӏарбоша тахана санна подхалимство деш ца хилла. Хьалха подхалимство бохург кӀезиг кхетам хилла церан, и магош ца хилла церан. ТӀаккха лахара хӀума хеташ хилла церан подхалимство дар. Ахча дарий, таронаш ярий, известно барий, власть имущий барий аьлла. ТӀаккха لما يبلغها عنك من طهارتك. ТӀаккха хьо цӀена ву аьлла цуьнан хезна дела хьоьх лаьцна дуьйхьуна, цо къобалдийр ду. ТӀаккха хьан корматаллица хьаьжна дуьйхьуна, وفضلك على غيرك, хьо мел гӀолехь ву кхечарна тӀехь. فبلغ خديجة الخبر. Хадижатига хабар кхаьчна хилла кха Делан Элчанах лаьцна. ТӀаккха цо хӀун аьлла хилла, وقالت له, тӀаккха Делан Элча тӀевеана ца Ӏаш, шолгӀа риваят ю вай юьйцург шуьга, Абу ТӀалибас аьлла. أنا أعطيك ضعف ما أعطي رجلا. Кхечун лучул, масалан, 1000 луш дуй, ша хьуна две ло хьуна аьлла. Шеца ахь болх бийга Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха من قومك, хьан къомах болчу нахана 1000 луш делахь, ша шиъ ло хьуна аьлла цо цундела. فقال أبو طالب: هذا رزق قد ساقه الله إليك. Шен вешин кӀантига боху цо, и Дала хьуна хьалуш рицкъ ду хьуна, реза хилалахь аьлла цо. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في مالها, Делан Элча араваьлла-кх Хадижатан даьхни а эцна хӀинца. ТӀаккха وخرج معه غلامها, тӀаккха хӀун дина Хадижато? Изучать веш ву цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха олуш цхьа хӀума юха дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, вайн диц ца лахь, Ӏумар бин Хаттабас аьлларг саг муха вовзар ву аьлча. И саг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а вовзийтархьама шена ахчан тӀехь вовзийта хьаьжча ву иза хӀинца. Тешаме ву, цхьа а шеко яц. ЦӀера дика йоккхуш а ву. ХӀинца ахча доверить дина, проверить веш ву иза. Цундела шаьш ахча доверять дечу хенахь, дукха ма лойла аша ахча саг проверять вечу хенахь. Амма, баракаллаху фикум, пайхамар хьокъехь лаьцна иштта дац вай, вовзаш хилла иза шен тешаме хиларца. Майсарат бохуш волу саг вахийтина цо шен лай а ду, кхой слуга а ду вахийтина-кх Хадижато Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хадижатан ши бӀаьрг хилла-кх и Майсара бохуш верг. Цо лелош дерг дерриге охьадуьллур долуш цо Хадижатана. وجعل عمومته يوصون به أهل العير. ТӀаккха وجعل عمومته, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха дехоша весет деш хилла-кх цуьнан. بأهل العير, оцу Ӏийр нахаца царна дуьйхьа хила аьлла. حتى قدم بصرى, Бусра бохуш меттиг кхаьчча уьш, من الشام, Шамехь Бусра бохуш меттиг ю, цига кхаьчча хилла. فنزل في ظل شجرة قريبة من صومعة راهب. ТӀаккха цхьа рахӀиба, монах бохуш со саг хилла-кх дуьйхьа цигахьа. Иза волччехьа цхьа дитт хилла. Цу дитта кӀел охьахиъна хилла-кх. ТӀаккха من الرهبان, оцу рухбанаша, рухбан бохург ду, монах бохург ду, вай ма-аллара. يقال له نسطور олуш ву иза монах. Хьалха вийцира кхуьнга Бухьайра бохуш волу монах вийцира вай шуьга, 12 шо кхаьчча. Цу заман чохь 12 шо кхаьчча волчу хенахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, христианаш чукхуьссуш дерг хӀун ду? Пайхамарца христианский Ӏилма хьаэцнера баха цара. Иштта и дара цо дийцинарг, Къуръан чохь дийцинарг и ду боху, хьадисашкахь дийцинарг и ду боху, христианский Ӏилма. Цо цигахь яьккхина хан кӀеззиг ма ю. Сразу дӀа ма вахийтина цара иза. Аша хӀун дийца дийца, опять ложное. Къуръан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хьаэцна ма ца хуьлу иза. Хьадисаш цхьана дийнахь хьаэцна ма ца хуьлу. ТӀаккха доцург хӀунда дуьйцу цу христианашна ду? ТӀаккха кхин а муӀжизат ма ду Къуръан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьссина долуш ду. فنزل في ظل شجرة, Делан Элча дитта кӀел охьахиъна хилла, قريبة, герга долуш, оцу совмаӀат хӀун ю аьлча, оцу монахо Ӏибадат деш йолу, дуккха меттиг ю-кх иза. Меттиг совмаӀат аьлча. Место молельни ду-кх вай. Или церан церковь олийла цунах, или олийла аша церан, церковь олу вай цунах, молельня олу кхин а церан ду. فاطلع الراهب إلى ميسرة, Майсарга хьаьжира и боху, и рахӀиб бохуш верг, монах. ТӀаккха, فقال له: من هذا الرجل؟ Мила ву и саг, элира цо боху. Оцу рахӀибо боху, монахо. Мила ву и, аьлла, Майсарга хаьттина цо. نزل تحت هذه الشجرة, оцу дитта кӀел хиънарг мила ву аьлла. فقال له ميسرة, аьлла кхинца: هذا رجل من قريش من أهل حرم. Хьарамера саг ву иза, Къурайшах волуш волу аьлла. فقال الراهب, боху кхинца: ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا النبي. Оцу дитта кӀел хиъна ма вац аьлла, обычно хууш хенахь, пайхамар бен аьлла. Цига лууш верг мила ву? Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиъна аьлла, иштта кхиболу пайхамарш хевшина аьлла ду цига. ثم قال لميسرة, элира цо: أفي عينيه حمرة؟ Цуьнан бӀаьргашкахь цӀе дуй цуьнан бӀаьргаш аьлла. قال: نعم، لا تفارقه, дӀадолуш дац цуьнан цӀе хилар аьлла. فقال: هو نبي. ТӀаккха аьлла-кх тӀаккха оцу рахӀиб бохуш волчо, монахо, шайн динехь дуьйцуш дерг аьлла цо. ТӀаккха и пайхамар ву хьуна аьлла цо, признаки пророчества. وهو آخر الأنبياء, тӀаьххьалера пайхамар ву хьуна аьлла. ТӀаккха тӀаьххьалера пайхамар хилчахьа, тӀаккха тахана христианаш тӀаьхьа хӀунда ца гӀутту? Шайн христианаша, рахӀибаш цара и дуьйцуш хилча ца гӀутту, бакъдерг тӀелаца ца луу дела. Иштта муха бу сектанташ дуьйна бакъдерг тӀелаца ца лууш? Иштта царах беш бу-кх. ثم باع النبي صلى الله عليه وسلم سلعته التي خرج بها. Делан Элчано совдегарло дина-кх, товар доьхкина хилла Делан Элчано, ша араваьлла волу Хадижатан товар. فوقع بينه وبين رجل ملاحاة. ТӀаккха хӀун хилла цуьнан цхьана сагана юккъехьа цабезам олу цунах, мубагӀада олу цунах, дац. ثم كثر ذلك حتى جعلت كل ممانعة ومدافعة. ТӀаккха вовшах къийсабалар хилла-кх церан цигахь. Дуккха вай совдегарлонгахь хуьлуш долу хӀума дуй, мах бечу хенахь хуьлуш дерг хилла-кх. ТӀаккха, فقال له: احلف باللات والعزى, аьлла-кх. ТӀаккха Делан Элчанна къийса луш волу саго хӀун аьлла? Дуй боийла ахь Лат бохуш волу церан делаций, Ӏузза бохуш волу делаций, церан лаьцна волу мушрикаш ду. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун боху хьовсийша хӀинца: ما حلفت بهما قط. Цкъаллиг цкъа, цкъаллиг цкъа, аьлла Делан Элчано, дуй биъна ма вац ша цу шинний царна аьлла. وإني لأمر فأعرض عنهما. Эццигаш тӀехволучу хенахь ша букъ ма тухура боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу шиннах. فقال رجل: قولك. ТӀаккха хьан дош ду кхунна аьлла. То есть хьан дош, хьо дош лардечарах ву, хьо къонах хишарах ву, хьо баккъала а дуй хьуна. Хьайн дош аьлча, дош чекхдоккхучарах ву хьо. القول، فقال رجل: القول قولك. Хьан дош ду кхунна аьлла цо. ثم اشترى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أراد أن يشتري. ТӀаккха Делан Элчано цигара оьшуш долу товар эцна хилла. وأقبل قافلا إلى مكة, юха цул тӀаьхьа Макка юхавирзина иза, цуьнца Майсара хилла. ТӀаккха иштта дуй хьуна оцу дийцарехь: وكان الله قد ألقى عليه المحبة من ميسرة. Оцу Майсарана и Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, ахчан тӀехь новкъахь вевзина-кх хӀинца. Новкъахь вевза саг, ахчан тӀехь вевза шуна саг. Шуна цӀацӀа дуй хьуна вевзар ву шуна саг дуй хьуна, шайн накъостий а бевзар бу шуна новкъахь а, ахчан тӀехь а. Шайн доьзал а бевзар бу шуна ахчан тӀехь а, мел цӀена бу уьш, мел пис бу уьш, мел комаьрша бу уьш, мел тешаме бу уьш. Ахчан тӀехь бевзар бу шуна нах а, шайн хӀусамна, шайн цӀийнда а, иштта вевзар ву шуна ахчан тӀехьий, тӀаккха новкъахьий. Хало тӀееача хенахь вевза бохург ду шуна и саг ду. АллахӀа Ӏалаш долу-кх вай вочу хӀуманах. Нах бовза гӀерташ хила дезаш дац вай, Дала мукъалахь, нехан гӀалачу къайладохучех хила дезаш ду вай, амма ма гӀерта адам ша-ша нахана ша довзийта шен боьхалла ма йовзийта адамо. ТӀаккха, فكان كأنه عبد له. СубхьаналлахӀ, Делан Элча дукха веза волавелла оцу Майсарат бохучунна, цуьнан лай волуш санна вара-кх и, Хадижатан тӀе болх беш, Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, тӀе болх беш волуш санна вара-кх иза. فلما كانوا بمر زهران, Захран бохуш йолчу метте гӀуш дӀабоьлхучу хенахь, قال, Майсарас хӀун боху: يا محمد، انطلق إلى خديجة فأخبرها بما صنع الله لها على وجهك. СубхьаналлахӀ. يا محمد، انطلق, дӀагӀо, аьлла цо, Хадижат йолчуьнга. فأخبرها, хаийтахьа цуьнга, аьлла, хьоьца АллахӀа хӀун дина аьлла хьуна. ТӀаккха على وجهك, хьан юьхь царна АллахӀа, то есть хьо юьхькӀам болуш вина-кх АллахӀа. فإنها تعرف ذلك لك. Цо хьуна дикачу кепара бекхам бийр бу-кх хьуна, аьлла-кх. فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى دخل مكة في ساعة ظهيرة. Делкъа хенахь чу веана хилла Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, Маккана, Макке шахьар чу вогӀуш хилла кхинца. وخديجة في علية. Ӏалият боху шен эр ду кхо шуфра или балкон яц, лекхара меттехь хилла иза, шен караван цӀа ца йогӀу те, шен баханна хьа ца богӀу те бохуш. لها فرأت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على بعير, Делан Элча гина хилла цунна, صلى الله عليه وسلم, иза эмкал тӀехь волуш. وملكان يظلانه, субхьаналлахӀ, шина малико Делан Элчанна ӀиндагӀ латтош хилла-кх иза новкъа ваьллачу хенахь. لا إله إلا الله. فأرت نساءها فعجبن لذلك. Хадижато зударшка гайтина-кх, хьовсийша ӀиндагӀ аьлла-кх. Цунна тӀехула ӀиндагӀ хьовсийша аьлла. МуӀжизаташ, Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, чудесаш эр ду-кх вай цунах, муӀжизаташ, уьш дукха ду шуна цуьнан дахарехь. ТӀаккха керста наха и муӀжизаташ шайна гичахь, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, дукха везаш хилла царна. И Делан Элча дӀа мел хьакхаделла долу хӀума, цуьнан шарӀ, тӀаккха Делан Элча дӀа мел хьакхаделларг, цуьнан шарӀ дӀа мел хьакхаделларг баккъала а беркат бен догӀур дац шуна. Беркат бен догӀур дац шуна. Беркат бохург ду, кӀеззиг далахь, хьанал дерг кӀеззиг далахь, цуьнах беркат хуьлуш, ирсе дахар хуьлуш шуна. Дукха хилар ца тоьа дегӀний, хаза хилар ца тоьа и дегӀний. Ну, цуьнгахь беркат ца хилчахь, бале долу и доьзал, болу и дегӀний долу, зуда а йолу, цӀийнда а волу, бале волу и. Беркат доцу дера цуьнгахь. КӀеззиг далахь, беркат хилара и ирсе дахар ду. Амма дуккха а долуш, беркат доцуш и ирсе дахар дац шуна. Тахана нехан кхетам хӀун бу? Хьалха кӀеззиг долуш, сискал бепиге чохь долуш, тӀемал чай хилча, шайн доккха хӀума хетача, беркат долуш Ӏийна нах ду. Беркат долуш. Цхьаъ бен чохь даар ца хилча. Тахана дуй хьуна шорта чохь даар долушехь нехан. Тахана чохь шорта нехан чохь даар долушехь. Беркат хӀунда дац? Дера дац, хьанал долчун тӀехь боцу дера. ШарӀан тӀехь бозуш боцу дела, шарӀ ларъеш боцу дела, кӀеззиг доллушехь, АллахӀе доьху вай шуна а, тхуна а, массарна а бусалба нахана беркат хуьлийла вайга Дала деллачу кӀеззиг долчунца. Дукха хилча, и нагахь санна хьанал ца хилахь, Дала Делан Элчано ма-баххара ца хилахь иза, цунах беркат ца хуьлу шуна. Цундела АллахӀа вай доьзалшкахь, вай хӀусамнаношкахь беркат дойла-кх. ТӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муӀжизат гина хилла-кх Хадижатана, Дела реза хуьлда цунна. ودخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فخبرها. ودخل عليها. ТӀаккха Хадижат йолчу чу веана хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, отчет ма е ма еза ша бина болчу маххана дуй хьуна. فخبرها بما ربحوا في وجههم. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаийтина-кх, цуьнан юьхь-дуьхьал дӀа а хӀоттина, шен отчет йина-кх цо, полна хьалха муха еш хилла отчет йина, тахана муха еза шу отчет дуй хьуна. Ас цундела олу, дӀаязъе, отчет язъе суна. Как бухгалтерский отчет олу цунах дуй хьуна. Ша беш болчу балхана хан ю хьуна, хӀара ахча ду хьуна олий, дӀавоху оцу саг. ТӀаккха за такое-то время дуй хьуна, мел доккхур ду, приблизительно оццул доккхур ду ша олу. Инвестици еш йолу саггий, тӀаккха болх беш волу саггий, царна юкъахь еш контрактана, со волчу бехкаш ас еш йолу контракт шу, ас шуьга юьйцург ду. ТӀаккха мах билгал боккху, инвестици муха еш ю билгал доккху, тенца еш ю билгал доккху, хан билгал йоккху. ТӀаккха فخبرها بما ربحوا في وجههم. Оцу хоьллуш болу Ӏаш ду-кх вай нах дуй хьуна. Хадижати комитет ма яй дуй хьуна, йоккха бизнесменка ма яй иза дуй хьуна, ехаш саг ма ю иза. ТӀаккха хаийтина-кх цо церан хьал дуй хьуна, мел деккхина ша аьлла. فسرت بذلك, самукъадаьлла Хадижати. Самукъадаьлла, цуьнан девежий ма бай цига дуй хьуна. فلما دخل ميسرة عليها أخبرته بما رأت. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха, فلما دخل ميسرة, чу веанчу хенахь цига, Хадижат йолчуьнга, أخبرته, цо ма хаийтина хилла, بما رأت. Хьуна гинарг дуй бах, шена гина хьуна бах. لا إله إلا الله. СубхьаналлахӀ. فقال: قد رأيت هذا منذ خرجنا من الشام. Шамера шаьш арадевлча дуьйна дахь, хьуна гина долу, оцу ши малико латтош долу ӀиндагӀ, и ӀиндагӀ царна вогӀуш ма гинера шена боху Майсаратас. Хьуна гинарг шена ма гина боху цо Хадижатига. وأخبرها بما قال الراهب نسطور. Иштта НастӀур бохуш волу монахо аьлларг а ма дийцина цо цуьнга, Майсарас. Иза пайхамар ву хьуна аьлла. Иза вер волуш волу тӀаьххьара пайхамар ву хьуна аьлла. Массо а адаманна, джиннана ваийтуш волу пайхамар ву шуна аьлла, хьалхе оцу монахо кхаъ баьккхина, а хӀинца мича бахана исламофобаш бохуш болу, и так же дуй хьуна нахана шеконаш кхуьйсуш болу динангахь, Делан элчангахь, шариӀатехь а, и мулхьидинаш, безбожникаш мичахь бу? Уьш христианину бохуш йолу, рахӀиба бохуш йолу свидетельствох тешаш бац и нах. Бусалба нахах тешаш бац уьш, христианашах тешаш бац уьш. Хьанах тешаш бу уьш? ثم باعت خديجة ما جاء به صلى الله عليه وسلم من تجارة. ТӀаккха Делан элчано хӀун деш хилла, совдегарлонаш еш болу наха хӀун до? ДӀавоьдуш цхьа товар оьций дӀавоьду иза. ЮхавогӀуш пустой ца вогӀу иза. Боккъал волуш волу бизнесмено хӀун до? ДӀавоьдуш цхьа товар хуьлу цуьнан, юхавогӀуш кхин товар царнехь веана иза хӀинца. Хьовсийша, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эр ду-кх вай, успешный бизнесмен хилла-кх. Хадижатан ца моьттарг дина-кх цо. ТӀаккха ما جاء به, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веана долу товар дуй, юха Шем-махкара цо деана долу товар дӀадоьхкина Хадижатас. فربحت ضعف ما كانت تربح. ТӀаккха один к одному эр ду-кх вай, тӀедехкина цо юханехьа. Ва, яра-м къаьхьа де ду, дика товар ма ду яра-м. Кхетий вай? Лела хаар, один к одному даккхар, ضعف бохург ду, один к одному аьлча ду-кх иза, иштта маьӀна ду. ما كانت تربح، وأضعفت له ضعف ما كانت تعطي رجلا من قومه. ТӀаккха цо цундела беркате волуш волу саг, тешаме волуш волу саг ду, Дала бохург шен пайхамар воццушехь. Хьарам долчух дагадогӀу шуна, ширках ларвелира-кх иза, Ӏуззаха цаьрга дуй баа аьллачу хенахь, спор яьллачу хенахь, базарахь дуьйхьа. Дела воцчу кхечуьнца дуй баа аьлча, дуй ца беана Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана базар мах беш болчу нахе боху вай, аша мел бууш бу Дела воцчу кхечуьнца царна дуй. ТӀаккха шуна моьттур ду аша беш болу мах хьанал хир бу. ТӀаккха шуна моьттур ду дуьйхьа аша чу дахьаш долу рицкъано шун доьзална беркате хир ду. Юха моьттур ду шуна дуьйхьа шун доьзал шун муьтӀахь хир бу, Далла Ӏалашбинчарах хир бу. Шу ма ду оцу доьзална хьарам дауш дерш. Шу ма ду дуьйхьа хьанал дерг дауш доцуш ду. ТӀаккха бале долу и дерриге. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьанал дерг лелийна цо. Хьанал дӀа а деана, хьанал хьа а деана. ТӀаккха хьаналла операци эр ду-кх вай мах, иза бина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фикъ а дийца аш шуьга кхузахь, тавхьид дийца аш шуьга кхузахь ду, сират ю шуна ду, муӀжизат ду шуна ду, далаилун нубувва ду, пайхамар ву аьлла сацош муӀжизат ду шуна. ТӀаккха фарабихьат, тӀаккха са яьккхина цо. Цундела цо хӀун дина? ضعف ما كانت تعطي رجلا من قومه. Шен къомах волчунна, тӀаккха кхин сов доккхуш, эзар дарий цо луш, кхин эзар дон сов доккхуш, пайхамаран къомах волчунна, масалан, эзар луш хилчахь, кхин эзар сов даьккхина цо цунна. ТӀаккха цундела тешаме волуш волу саг хилчахь, образованный специалист, да ещё тешаме, умножает. ТӀаккха цундела яра далийна ду шуна, баракаллаху фикум, къиссатул хуруджи фи мали Хадижа радияллаху анхьа, Ибн СаӀд фи Табакъат далийна, Ибн Исхьакъ сират чохь далийна, бидуни иснад, аврада имам Захаби чу сират чохь далийна, тӀаккха иштта дуй хьуна жайнаш чохь далуш ду яра. Фи хьадис, оцу хьадисангахь цхьа жима инкаралла ду шуна, баракаллаху фикум, хаийтархьама боху ас, нахьиятул Ӏилмийя ду, тешаме хиларна вайна Ӏилман агӀор. Кхузахь кхин риваят ю хӀинца ялуш, даӀифа литтирабиха, слабость ю цу версингахьа, из-за того, что иттираб ю аьлла цига. Имам Ахьмада Муснад чохь далийна, Абу Давуда, Ибн Маджа Сунан чохь, бисанадин даӀифа, литтираби Ӏан Саиб бин Аби Саиба далийна ду, иза иттираб бохург ду, слабость ю бохург ду цу хьадисангахьа. Джиа би ила наби саллаллаху алейхи ва саллам, ша валира боху оцу Саибса Делан Элча волчу тӀе. Йовма фатхьи Макка, Макка йоьлчу хенахь дац. Фаджаъалу юснуна алайя, со хестош вара-кх боху. Факъала лахум Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам, Делан Элчано аьлла-кх: «Ла туаллимуни бихи». Суна, со ма Ӏамавайша цуьнца аьлла Делан Элчано саллаллаху алейхи ва саллам. Цо цуьнах лаьцна суна ма Ӏамадайша. Къад кана сахьиби фил джахилия. Сан накъост вара-кх и джахил заман чохь бусалба дин далале хьалха. Слабый версия ю и хьадисан. ТӀаккха вай ма аллара: «Къулту наӀам, я Расулаллах, фа ниӀма сахьибу кунт». ТӀаккха цо аьлла-кх тӀаккха оцу Саибо: «Ма тешаме накъост вара хьо», аьлла. Слабый версия ю, «Ма тешаме накъост вара хьо», аьлла. Факъала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам, Саибига аьлла-кх Делан Элчано: «Унзур», аьлла-кх, «ахлакъака аллати кунта таснаӀу фил джахилия». Хьажал хьайн гӀиллакхашка аьлла, ахь лелош хилла долу джахил заман чохь бусалба дин далале. «ФаджӀалха фил ислами». «Акърид дайфа». Бусалба дин деанчул тӀаьхьа и хаза гӀиллакхаш дойла ахь аьлла цо, хьошалла дойла ахьа, тӀаккха хьайн хьашана аьлла. «Вакримил ятим», боберца комаьрша а хуьлийла хьо аьлла. «Ва ахьсин ила джарик», лулахошца дика а хуьлийла хьо аьлла Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам. Амма хьадис вай ма аллара, тӀаккха заьӀапалла долуш ду, кхо кхузахь даладо, тӀаккха адафу имам Ахьмад Муснад чохь далийна ду элира вай, хӀара Абу Давуда далийна ду. Ибн Асирса делахь мелла заьӀапалла долуш ду, начале аьлларг делахь, конец цуьнан, тӀаккха нормально ду аьлла далийна ду. Кхуза Ибн Маджахьа дуьйра хьадис, аврада Ибн Асир ДжамиӀ Усул чохьа, тӀаккха номер царна хьадалуш ду. Юха чекхволуш шу шуна со. Къала Хьафиз фи Тахзиб, Тахзиб бохуш долу жайна чохь Хьафиз хӀу аьлла, хӀара хьадис фи ман кана шарикуху муттарибун джиддан, фа минхум ман яджӀалуху ли Саиб ибн Аби Саиб, ва минхум ман яджӀалуху ли абихи, ва минхум ман яджӀалуху ли Къайс ибн Саиб. ТӀаккха иштта дальше кхо хӀара далочу хенахь, яъни Ӏабдулла бин Саиб, ва хӀаза иттирабун шадид, цигахь слабость ю боху оцу хьадисангахь. Баракаллаху фикум. ТӀаккха ва закара Ибн Исхьакъ сират чу хьахийна ду, анна Саиб вийна боху Бадр гӀазотангахь керста волуш, кафиран. Сумма закара аннаху аслама, иштта хьахийна ду хьуна бусалба дин цо тӀеэцна аьлла. Ва баяӀа Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам хьасуна исламуху валлаху аӀлам, Аллаху гӀолехь хууш аьлла ду, далийна, тӀаккха иштта хӀума ду, баракаллаху фикум, вайн хӀинца 40 минут ю. ТӀаккха тахана тоуьйтур ду вай. Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, Хадижат ярах лаьцна дуьйцуш тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай. Тахана вай дийца Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, совдегарло леладара, йохк-эцар леладара, тӀаккха шен куьйга доккхуш хилла, цо Далла тӀе болх а биллина, иштта хӀума ду, баракаллаху фикум, шайн хаттарш далахь хаттарш де.